Bienvenue à Millau pour les finales Occitanie 2019. Aujourd'hui, le premier match de la journée, c'est la finale féminine Méditerranée qui opposera Alès à la Goupil. Je vais vous demander d'applaudir les joueuses d'Alès. On va commencer par la 4, Clara Clément. La 5, Sylène Beltouari. La 6, Sophie Tessier. 7, Elisa Salus. 8, Leslie Benecous. 9, Eleonore Perez. 10, Yamine Benjevi. 12, Margot Mirono. 15, Chloé Sanchez. 16, Claire Martin. Elle s'est entraînée par Idriss Aziz. Alès joue en pré-national et elles ont un bilan de deux victoires et deux défaites. Leur adversaire du jour, c'est Lattes Montpellier. Et les joueuses sont la numéro 4, Manon Robert, la numéro 5, Jade Blanc, numéro 6, Clara Poulabert, numéro 8, Lauriane Viry, numéro 9, Camille Fras, numéro 10, Emma Carabas, numéro 11, Alice Joux, numéro 14, Laura Biel, numéro 13, Floriane Perrin, numéro 15, Roxane Hugon. Elles sont entraînées par Jonathan Caloni, assisté de Lise Morvan. Pour ce match, nous aurons à la table de marque Aurélien Boisset, Christelle Espinasse, Kevin Martinez, Daniel Salès. Et le match sera arbitré par Virginie Otal et Pierre Vassat. De toute façon, moi, je fais ce que je veux. La Ligue Occitanie Basketball s'engage dans la démarche de lutte contre les incivilités impulsée par la FFVB. Amis basketteurs, nous partageons les mêmes valeurs. Respectez les joueurs, les arbitres, les OTM et le public. Encouragez votre équipe, soutenez-la et applaudissez-la. Restez fair-play tout le long du match, partagez ce moment avec votre entourage, votre club, votre équipe. Ces valeurs composent notre basket, gardez-les à l'esprit et que le meilleur gagne. Allez ! Allez ! Allez ! Numéro 7, numéro 9, numéro 4. Bravo! J'ai son téléphone, si tu veux que je lui passe un message. Félicitations! se passe ? Allez, allez, allez ! Jouez doucement. Ça fait quatre fois que je te le prends, le ballon. Écoute ton entraîneur.